E intencion tabata ta pa nos duna splicacion con e procedura ta bayendo pa cu e negociacion riba refinanciamento di e debe di Covid. Pero importante pa pone e discusion aki den contexto ta pa nos dal algun stap atras y pa nos bay bek na 13 di maart aña 2020, ora cu e prome casonan di Covid a bati na nos porta. E tempo einan IMF ya caba a premira cu Aruba lo tabata un di e hardest hit countries dor di nos dependencia grandi riba sector turistico. E mercado internacional financiero a cera riba nos, no tabata dispuesto mas pa presta nos placa na e momento ey. Y nos prioridad na e momento einan tabata, prioridad number 1 tabata scapa bida di hende, pone pan riba mesa di hende. Y despues, prioridad number 3, recuperacion di nos pais. Covid, señor presidente, a bay cu 25% di nos GDP. Esey, door cu dia 16 di maart nos mester a cera frontera di nos pais y nos a habri pas bek, bo bisa, 1 di juli 2020. Y ora nos a habri frontera mes, e resto di mundo ainda no tabata asina leu. Y varios a declara nos pa cowboys, cu nos tabata cla pa habri e frontera. E realidad ta cu nos por a habri frontera pasobra nos tabata prepara pa esey desde e momento cu nos a cera frontera, y esey ta danki na nos profesionalnan di nos pais. Sin embargo, e cierre di frontera a causa si 244 miyon na entrada cu no a drenta mas. Riba dje, gobierno tabatin extra gasto. Paso pa prome biaha gobierno mester a carga gastonan cu normalmente gobierno no ta carga. No sector publico mester a sigui wordo carga, naturalmente, paso operacion mester a sigui, pues e gastonan a sigui. A bin extra gasto di salubridad pa maneha un pandemia asina. A bin extra gasto pa maneha un crisis, tur e controlnan cu mester a tuma lugar, tur e informacionnan cu mester a wordo comparti. Y riba dje nos mester a take care tambe di sector priva. Pasobra nos a bin cu proyectonan, por ehempel, di subsidio di salario, pa asina doñonan di trabou no mester a kita hende for di trabou, y esaki a yuda 18.778 persona. El a costa 422 miyon florin tambe na e subsidio aki pa 18 mil y pico persona sigui haya nan salario. Nos a bin cu proyecto di fase pa yuda esnan cu a perde nan trabou e tempo ey a raiz di pandemia. 2.246 persona a haci uso di e proyecto aki, cu a costa 79 miyon florin. Aparte di esey, nos a bin tambe cu un proyecto pa duna sosten na empresanan mediano y chikito, un sosten di 4 mil florin pa kwartaal, pa yuda nan por cubri otro gastonan. Cu esaki nos a yuda 2.522 empresanan mediano y chikito y el a costa 24 miyon florin. Y laga nos no lubida e paketenan di cuminda cu nos mester yuda famianan cu no por yega na cuminda. 6.201 persona, famia, a haci uso di esaki, el a costa 4.2 miyon florin. Pues e gastonan a bira hopi mas grandi cu normal y entradanan a bira hopi mas menos cu normal. Y den circunstancianan asina, e unico manera pa sobrevivi, na momento ey, tabata bati na porta di Hulanda. No tabatin ningun otro alternativa. Ora nos a bati na porta di Hulanda, Hulanda a bisa ta dispuesto pa yuda, pero cu condicion. Y desde principio nan a papia di diferente condicion, pero esun cu a keda mas prominentemente presente tabata e Rijkswet di Coho y e Rijkswet di Raft. Ora cu nos no a firma, so nos no kier acepta e condicion inmediatamente, awor cu nos ta papiando di juli, augustus, september di aña 2020, nos a bisa nos no ta di acuerdo cu e condicion, nos kier negocia. E realidad ta cu placa a cuminsa caba cu nos. Y na september di aña 2020, e presion local na Aruba a bira hopi grandi pa nos bay firma pa caba. Pa acepta e deal pa caba. Pa acepta e Rijkswetnan pa caba. E ta un presion cu a bin, no solamente di oponentenan politico, pero hopi a bin di sector priva. Asina mes, na september di aña 2020, nos a logra un financiamento chikito pa bisa, riba mercado local aki na Aruba, cu a duna nos aliento, rosea pa nos por sigui negocia cu Hulanda. Y nos a negocia te na november di aña 2020 pa logra yega na un palabracion di onderlinge regeling. No tabatin ningun otro opcion na e momento ey cu acepta e deal. I na kaminda mi a informá Parlamento konstantemente di e desaroyo. Tabatin reunion aki den, na prinsipio, ku henter Parlamento presente, despues tabatin vários reunion ku parlamentarionan no por tabata presente, pasobra tabatin reglanan di higiena pa loke ta COVID, pero sí, nos a sigui ku nos reunion, nos a sigui duna informashon. Nos a tene diferente reunion ku stakeholders tambe, sektor gremio komersial i gremio sindikal i partidonan polítiko, ku no tabata representá den Parlamento, tambe nos a tene reunion ku nan.